Halo kawan, apa kabar kalian semuanya? Aku harap kalian baik-baik saja. Di video kali ini kita kedatangan satu unit mobil grenmax box yang mau kita pasang stiker delivery. Jika teman-teman pengen tahu proses pemasangannya, bisa tonton video ini. Tapi sebelum tonton video ini, alangkah baiknya tekan tombol berangan terlebih dahulu supaya saya lebih semangat membuat video berikutnya. Terima kasih dan selamat menonton.
Dan inilah hasil dari pemasangan stiker delivery di mobil grenmax box. Jika video ini bermanfaat, teman-teman tekan jempol ke atas. Terima kasih.